السلام عليكم الزلف الأول. الحمد لله راكم بخير. رانا ديريكت دو واشنطن aux États-Unis امام المقر تاع الاف بي اي، يعني لو دي ار اس تاع الامريكان. وعلى بالكمش على رانا هنايا اليوم دونك دوفون الاف بي اي. كيما قلت لكم هذيك الخطره كنت في يوستن، قدمت الملف تاع سي يحيى وسي مدرسي على حساب الفساد تاع ذاك التقدر اللي سرق 10,000 مليار سنتيم من الجيش الجزائري ومن سوناتراك. واليوم قلت لكم بلي نجي دونك الاف بي اي باه نعطيهم هذه الملف باه يبداو لونكيت على هذا الانسان اللي كان يحكم في الشركه امريكانيه وجزائريه يسموها بي ار سي من 1994 حتى 2006. Donc voilà, chose promise, chose due. Donc nous sommes en direct de Washington, devant le siège du FBI, pour remettre à notre contact ici le dossier de M. Yahya, de M. Medersi, qui prouve que M. Ouattara a bien volé en surfacturation 10 000 milliards de centimes à l'armée algérienne et à la Sonatrach entre 2001 et 2006. هذا الإنسان صافي 4 شهور رانا نقولوا له اخرج انت يا خائن انت يا سراق، وما بغاش يفهم. صافي 4 موا رانا نديروا لي مانيفستاسيون في باريس امام الدار تاعو في نوي سور سين. هذاك الدار اليوم تسوى 140 مليار سنتيم. صافي ما بغاش يفهم، ما بغاش يفهم هذا الانسان. الله كي ما بغاش يفهم لازم نجو هنا الامريكان. بوركوا الامريكان؟ باسكو الشركه اللي كان يحكم فيها بي ار سي شركه امريكانيه، 49% امريكانيه و51% جزائريه. على هذا الشيء جينا هنايا الامريكان باسكو هنايا ما يلعبوش كي يشوفوا واحد فاسد، ما يلعبوش هنايا. على بالكم باللي كان واحد القانون داروه في 1977 ضد الفساد، سي لا لوا دو 77 contre la corruption. Et M. Ouattara, comme il a la tête un peu difficile, on est obligé de venir ici aux États-Unis parce que l'américain ما يلعبوش هنايا، ما يلعبوش. وعلى بالكم باللي الشيف تاعو يسموه ألبير ستادلي، كان الرئيس تاع الشركه كي بي ار هي اللي كانت تحكم في الشركه تاعو بي ار سي. هذا الشيف تاعو دخلوا الحبس في 2012 30 شهر حبس باسكو هو دار الفساد، خلص مسؤولين سياسيين في نيجيريا، عطاهم 579 مليون دولار بيعطوهم الكونترا تاع الغاز تاع 6 ملايين دولار في نيجيريا. ومازال الملف هذا تاعو مفتوح مع كازاخستان. والحمد لله كي الملف هذا مفتوح دخلنا هذا الملف تاع تقدر في الملف تاع KBR. على هذا الشيء on n'a pas besoin de déposer plainte. Cela s'appelait un complément d'information dans le cadre d'un dossier judiciaire déjà existant, et cela en vertu de la loi de 77 contre la corruption ici aux États-Unis. Et je sais que M. Ouattara a d'excellents conseillers juridiques et il va constater au travers de ce complément d'information ici au FBI à Washington et à Houston au travers de dossiers en instruction qui est géré par le juge Ellison. Donc voilà, donc je vais remettre le dossier donc au contact ici au FBI qui s'occupe. Donc voilà, donc le service qui s'occupe de l'anticorruption au FBI s'appelle le ICU, Foreign Corrupt Practices Act. Voilà, ça a été mis en place en 77 contre la corruption. Voilà le khawa. Donc je vais m'absenter pendant une petite demi-heure Inch'Allah وتشوفوا بعينكم. Voilà le khawa. حنايا ديما ضد الفساد وحكيتها لكم وقلتها لكم. عندنا 20 سنة إن شاء الله. Pendant 20 ans, nous allons combattre pacifiquement, légalement et démocratiquement tous les corrompus qui exercent des responsabilités politico-économiques en Algérie. وكما قلت لكم احنا عندنا الوقت، nous avons le temps. وبربي ان شاء الله واحد بالواحد، فهمتوني ولا لا؟ واحد بالواحد يفهموا باللي وبيان يخرجوا
ou bien يستعقلوا. Il n'y a pas mille solutions. صعب يقعدوا في الحكم ويقعدوا يسرقوا في الدراهم تاع الشعب الجزائري ويبداو يخرجوا الاموال في الخارج. هذه ما قبلوهاش. Nous n'accepterons pas que ces 40 voleurs monopolisent les richesses du pays et en font une affaire privée. M. Yahya et M. Medelsi, en 2016, ont rédigé un rapport qui prouve que M. Ouad-Kaddour a bien volé 10 000 milliards de centimes à l'armée algérienne et à la Sonatrach, puisque la justice algérienne a décidé d'étouffer ce dossier au tribunal de Bilmourad Raïs en 2006, et cela suite à la volonté du chef de l'État, M. Bouteflika, de mettre fin juridiquement à l'existence de la société BRC, parce qu'il y a beaucoup de personnes qui sont impliquées dans ce scandale, et M. Saïd Bouteflika, en tant que conseiller du président, est parfaitement au courant de ce que je dis et de ce qui est écrit dans ce rapport. J'ai aussi le rapport sur les virements qui ont été effectués à partir du Liban par M. Ouad-Kaddour à certains responsables politiques et militaires algériens. J'espère que nous n'aurons pas besoin de le dévoiler. Et il y a une seule condition, que M. Ouad-Kaddour soit limogé immédiatement. Sinon, le dossier va connaître des chapitres embêtants pour un certain nombre de responsables algériens. Voilà le khawa. Donc, comme vous le savez, il n'y a pas besoin de huissier de justice, puisque je vais le remettre personnellement au service ICU ici à Washington. Voilà. Alhamdoulilah, rakoum khir. ونزيد اللايف من هاك نص ساعه ان شاء الله. السلام عليكم.